Sidin ini adalah ulama yang sangat terkenal dan Sidin termasuk ulama yang banyak mengarang kitab dan juga mengarang syair ibarat. Yakni syair judulnya Syair Ibarat dan Hari Kiamat. Jadi zaman Bahari itu yang mengarang kitab syair itu adalah sebagian besar para ulama, termasuk Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq Sapat. Karena itu di dalam isi syair itu banyak sekali papadah yang bagus-bagus untuk kehidupan kita. Sidin itulah yang menulis kitab Syajaratul Arsyadiyah, dan dari kitab itulah banyak rujukan-rujukan para peneliti tentang Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kalampayan. Karena memang Datuk Kalampayan ini ujar orang tu induknya, asal muasalnya nih, yang banyak sekali menurunkan ulama di Kalimantan Selatan dan Nusantara bahkan sampai ke mancanegara. Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat ini, keistimewaan Sidin ini adalah saat di Mekah sering bertemu dengan Tuan Guru Muhammad Khatib. Padahal Tuan Guru Muhammad Khatib sedang di Martapura. Jadi pada waktu itu Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat ini di Mekah. Tapi kerap pernah bertemu dengan Tuan Guru Muhammad Khatib. Kemudian kayak Datuk Kalampayan juga tuh, sering bertemu Datuk Sanggul. Dan Tuan Guru Muhammad Khatib ini juga salah satu juriah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat itu karena sering tetamu hari Jumat dan seterusnya itu, maka Sidin kemudian menggunting jubah dari Tuan Guru Muhammad Khatib. Lalu kemudian ketika Sidin sampai ke Martapura, ke dalam pagar, Sidin datangi Tuan Guru Muhammad Khatib ini. Kalau kada salah ini paranah mamarina Sidin, paman Sidin seorang nih. Ujar kita tu bisa julak, bisa angah, bisa amang. Wahai Tuan Guru Muhammad Khatib, ujar Sidin, ulun karap batamu pian. Tapi kayak ini ja, ulun menjam jubah pian nah, nang warnanya putih. Lalu kemudian Tuan Guru Muhammad Khatib itu, kenapa gerangnya Sidin jubah itu, wahai Abdurrahman Siddiq? Kada ulun hendak mengambil apuahnya benar aja Sidin, ujar si Abdurrahman Siddiq nih. Maka kemudian Tuan Guru Muhammad Khatib mengambilkan gamis Sidin, gamis yang putih. Dan kemudian ada juga namanya menyebut jubah. Kalau gamis itu bagian yang di dalamnya, yang di luarnya itu jubah, yang kancingnya itu hanya sebuting di bagian atas. Nah kemudian ternyata bingung Tuan Guru Muhammad Khatib, kenapa nang ini pindah bolong nih di bawah nih, pindah bolong menyagi tiga. Inikah rasukannya, ujar Tuan Guru Abdurrahman Siddiq. Nah bujur di mana ikan manggunting ini? Ulun waktu tamu pian di Mekah sana. Oh kayak itu kah, ujar Tuan Guru Muhammad Khatib. Berdiam-diam aja lah di Sidin, jangan banyak nang tahu. Nah ini dikisahkan oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat setelah Tuan Guru Muhammad Khatib itu meninggal dunia. Nah Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat kemudian meninggalkan Martapura menuju Sapat Tambilahan. Dan pada saat Sidin meninggalkan Martapura dalam pagar itu, Sidin menghimpunakan beberapa ulama dan murid-murid Sidin. Lalu ujar Sidin, nang mengganti mengajar di dalam pagar sini itu adalah Tuan Guru Haji Anang Ilmi atau Haji Jainal Ilmi. Nah itu makanya kemudian pengganti Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat itu adalah Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Artinya ilmu Tuan Guru
Haji Zainal Ilmi ini sudah dianggap oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat itu memiliki ilmu yang tinggi pula. Nah, syair Tuan Guru Sapat atau Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat itu judulnya Syair Ibarat Kabar Kiamat. Ini menurut Bapak Humaidi, Sidin itu pernah melihat kitab syair ini dalam bentuk tulisan Arab Melayu di Yogyakarta terbitan tahun 1915. Di Banjar sini mungkin ada jawaban, apakah ini nang sudah disyairkan oleh penyair di RRI dahulu, yakni Ibu Saniah pada waktu itu. Karena banyak juga membahas tentang syair ibarat kabar kiamat. Menurut orang tua-tua itu 40 tahun yang lalu itu disyairkan di Kalimantan Selatan dan cukup terkenal. Ulun syairakan sedikit supaya mengambil iktibar ibrahnya dari syair Sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Kelebihan dunia yaitu akal akan menuntut ilmu dan amal, sembahyang puasa fardu yang afdal, hadis dan ayat jangan ditinggal. Binasalah Tuhan tidak sembahyang, pikir kira-kira amalan dan malam dan siang tidak diketahui umur berkurang, tiada mencari bekalmu pulang. Jadi maksud nang bait pertama itu, orang hidup di dunia ini ya istilahnya itu pakai akal pikiran ujar Sidin, kemudian tuntutlah ilmu, dan ilmu itu harus disertai dengan amal. Al-ilmu bila amalin mardudun. Kemudian ujar Sidin harus sembahyang dan harus puasa. Puasa fardu itu nang paling abdal digawi, nang paling utama. Kemudian hadis dan ayat-ayat Quran jangan ditinggal ujar Sidin, karena itu menjadi bagian dari pedoman hidup seorang umat Islam. Sidin juga madahkan binasalah atau celakalah wahai Tuhan jika kita kada sembahyang, kada solat. Dan kita harus memikirkan masalah-masalah yang berkaitan malam dan siang. Padahal sebetulnya siang malam silih berganti, kadang-kadang apalagi di zaman Nuh ini, malam siang itu rasa banar lakas. Kada-kadang apa tahun baru pulang, kemudian masuk tahun 2017, ini tahun wiladiah. Maka ujar Sidin sebujurannya umur itu berkurang. Maka ujar Sidin
bekalilah ilmu untuk kita bulik kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Nah itu nangaran syair kalangan ulama Tuan Guru Sapat Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, keturunan dalam pagar keturunan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Itu tentu kalau orang bahari membaca syair itu cagatan bulu awak karena dengan penuh penghayatan.